bandu. Sebab mungkin buen ka nge kami, nterem ka nge kami, enggo ngenanami bagi si inanamindu e man bandu bibi. Bage pe man kakak kami, abang kami kerina. Radu nge kita nterem si pulung enda enggo sirang ras bapa ntah pe sirang ras nande. Tentu i bas si e kai si igejapkenndu e nterem ka nge enggo leben ka nggejapkenca. Tentu i bas piga-piga waktu si lewat, kam ka tedis bagi kami enda, tapi genduari kam si man apulen. Adi ndube kam ngapuli, tapi genduari kam si man apulen. E maka labo kami beluh ning kami, sebab engkai? Tentu kata si ibelaskenndu ndube ka me mulih man bandu genduari enda. Adi ndube iapulindu nterem jelma gelah tetap ernalem man Dibata, kami pe i bas paksa enda erpengarapen kami man Dibata gelahna kam tetap ikawali Tuhan, itemani Dibata i bas kam erceda ate enda. Gelah amin gia bapanta enda lanai i bas tengah-tengah jabu, tapi melala kal si man inget-ingeten kerna pedah, kerna perbahanenna, kerna kekelengenna nandangi kam keluarga kerinana. Keluarga si ndigan pe labo terlupaken kai si enggo ibahanna e. Tapi tek kita, tentu perbahanen si mehuli si nibahanna e la terjeng jadi ingeten ngenca i bas kam, tapi lako banci tetap iterusken, idalanken i bas kegeluhen, semaka kam kerina pe banci tetap sikeleng-kelengen ras sisampat-sampat. Kami tedis jenda, kami berdiri di sini. Inilah kempu dari Bulang Barus. Meskipun memang ada dua orang lagi belum ada di sini, tidak bisa hadir. Tapi ini kami sudah mewakili semuanya. Terlebih ketika terakhir sekali saya berbicara dengan Bulang ini adalah tahun baru 2011, dan sekarang sudah bulan September. Sudah sekitar 9 bulan saya tidak pernah berbicara lagi dengan Bulang ini, baik dalam telepon. Jadi saya berasa benar-benar sangat, sangat, sangat kehilangan sekali. Dan begitu banyak memang yang bisa saya kenang bersama dengan Bulang ini. Baik ketika saya jauh merantau, bahkan sampai saat ini pun, kata itu terus terngiang dalam telinga saya. Dan akhirnya menjadi satu motivasi yang kuat buat saya bahwa saya harus menjadi orang yang bisa dibanggakan oleh Bulang ini. Dan saya akan berjuang seperti itu. Dan kami Bulang, kempu-kempundu mengucapkan selamat jalan samandu. Meskipun memang kami sangat rindu, sangat merindukan suarandu yang terakhir sekali seperti itu. Tapi Tuhan berkehendak lain. Tapi kami yakin dan percaya sesuatu yang indah sudah dipersiapkan Tuhan untukndu. Dan kami percaya bahwa kam sudah duduk di sebelah kanan Allah pada saat ini, bahkan sampai selama-lamanya. Dan untuk Nini, Nini Tigan, Ni, i bas perlawesen Bulangta enda, sabar-sabar kam rukur. Ajar-ajarindu kami kerina kempu-kempundu ena, 17 kempundu, Ni. E maka, i ja kari la beluhna kami, i ja kari la akapndu cocok i bas lagu langkah kami, pengerana kami, si enda kerina kamlah ngajar-ngajari kami. Gelah kerinana kari, kai si isura-suraken kita kerinana, si enda kerina banci kari jadi sada kebanggaan man bandu, man Bulang pe. E maka, totokenndu kami kerina, kempu-kempundu enda, gelah banci kari jadi jelma si bagi si surah-surahkenndu, si bagi harapen Bolang. Enda ngenca kari totonta. Ras man kam pe ni, lampas kam terapul, tetaplah kam ertoto man Dibata, sebab lanai kin lit memang kata pengabul si tuhu-tuhu, adi la kin arah Dibata Bapa bagini. Jadi, tetap kam erpengendes man Tuhan, ampaiken kerina karun atendu ni. Adi kami kerina anak, kempu-kempundu enda, terbatas nge kemampuan kami menghibur kam, mereken kata pergegeh bagi. Tapi selebihna, Dibata ngenca si metehsa kerina, kai pe. Si terbuni pe tehna kerina ni ukurndu, e maka ras Ia sajalah kam ngerana. Turiken kerina ni. Kai kegeluten ukurndu, kai kin si sangkut i bas pusuhndu bage. Adi kerna perlawesen Bulangta enda, enda lanai bo tertangisi kita. Amin pe bagenda kita, sangana kita megogo ate bagenda. Ia enggo senang inganna jah. E maka ia pe sitotokenlah Bulangta enda gelah ersikapna kari inganna jah, ras pe kita kerinana si tading i jenda, sehat kita kerina, seh sura-suranta, tapi ermetua kam bagenda. Tuah bayak bagi nina kalak Karo ni. E maka aku pe labo gedang sengerana. E kap, banci kari sitambahi kempundu si diberu. Bujur. Setiap saya libur, saya sempatkan untuk berlibur ke rumah Bolang, dan Bolang selalu mengatakan pada saya, "Kalau kamu hidup di asrama, kamu harus baik-baik. Jangan melawan." Mungkin setelah ini saya tidak mendengar arana dari Bolang lagi. Bolang, sekali lagi aku ucapkan selamat jalan, Bolang. Semoga kami, cucu-cucu yang kamu tinggalkan, sehat-sehat semua. Terima kasih. Terdaram-daram aku tengah kesain si lino. Daram-darami kena Bulang Barus kami enggo lawes ndauh. I ja nge pagi kena Bulang Barusku. Tedeh atena kami kempu-kempundu. Mehuli rusur anak. si belaskenndu nandangi kami. Tempa la lit idahndu jelma si deban selain kami. Ulihi Bolang Barus kami enda. Tersungkun kal kami rusur nandangi jelma si reh ku kuta, ntah i ja Bolang Barus ndai ate kami rusur. Sekalak denga kusungkun, biar aku la ngidah, enggo reh tedehna kempundu ndai, mama Karongku. Ntah lanai nge pagi lit ndalanta jumpa, ntah lanai nge pagi lit ndalanta ngerana, mama Karongku. Tersungkun kal aku rusur nandangi jelma si reh ku kuta, ntah i ja Bulang Barus ndai ate kami rusur. Sekalak denga kusungkun, nuang kami la ngidah, enggo reh tedehna kempu-kempundu ndai, mama Barusna. Ntah lanai nge lit bulan ndalanta jumpa, ntah lanai kin lit bulan ndalanta ngerana, mama Karona. Bujur. Ea, singketkenndu. Ea, air sikap-sikap kam Permata ndai, gelah acara e sekalenda acarandu. Adina enggo kam pulung reh kam mis ku jenda. Dung i bas engkelilingi kempu enda kerina acarandu kam Permata. Adina la kam lit pulung Permata GBKP i Undian enda iterusken kami acara. Ya, enggo me puas kita natap pulang. E maka erdalin surut kam gelah siterusken acara, ya. Ya, ai, tunggu kerna gendang dukung keyboard, i bas natap permen kami ras anak kami. Bage, ibegi-begiken kerna gendang. kukuna je kam ngadi landek kerina, kam kempu-kempu mama enda. Sada dabuhndu i bas bunga perjabun. Persadan, tandana kita enggo ersada i bas keluarga Barus mergana, jadi i bas enda iarapken kami i bas wari-wari si reh enda. Maka tetap kita ersada, baik i bas kesedahen ate, bage pe i bas riah ukur. Jadi i bas enda amina sitik nge ibereken kami pingepsada enda man bandu, tua, alokenndulah alu meriah ukur. Sebab bage denga ngenca ngasupken kami keluhen kami, enda tandana kita enggo sada jabu kita, tua. Alokenndu alu meriah ukur. Ya, la. Kerna ngadep-ngadep orang tua kita enda. Jadi jenda bas kami gelar gamet, jenda pe kami gamet meriah ukur kami, kerna kai si enggo dalankenndu berekenndu man kami, emkap pinggan persadan. Jadi jenda katakenndu ndai baik pe meriah, baik pe ceda, ras kita sempangan enda, enda kami pe meriah ukur kami. Jadi aku kuakap la pala nari gedang kal ngerana, ndai pengumuman ngerana, ma bage. Jadi bage me lebe, ntah i ja kekurangen kami pe, arah gametndu, ia Sinulingga, ula tama-tama ukurndu kam Barus mergana. Kerem kuakap bujur. Bujur man bandu kerina sada pengalaman lobah. Sebab enggo dahin kami kalimbubu enda, arah pagi nari seh genduari, kam nge si natang-natang dahin si bagenda rupana, seh paksa genduari, i bas si. Terima kasih nari. Abang kami enda itaruhken ku inganna ngadiban serasa lalap, emka ibangun senembah. E maka kam anak beru kami, si la banci lang kal kari, ntah cukup kenderanta, ikut kam naruhken abang kami enda ibangun senembah. Ntah kerina gia kata lang. Sebab kami kalimbubu enda, tempat-tempat ndai labo ersikap kari siapken kenderaan, saja mungkin bage enggo kari nderbih nari-nari. Jadi, kulit nari, arah nderbih nari, seh genduari, enggo kam anak beru kami, emkap kuda dalan kami, kam si njagai kami, kam si pesikap dahin kami kerina. Bas wari-wari si nderbih nari, seh ku genduari, seh paksana kari sitaruhken abang enda ku inganna si lalap. Enda ikataken kami tole bujur man bandu, enda Dibata iserahken kami man banta sekalak-sekalak, Dibata si mereken pasu-pasu, rah kesehatan, rah gegeh si mbaru man bandu anak beru, bage pe anak beru metua kami. Bagem arah aku, bapa duit enda, aku bapa tengahna. Bujur. Enggo tuhu-tuhu, enggo ipersiapken kam, kerja kami, kami kalimbubuna, kalimbubundu kami si i jenda, makana enda kupuji suka dan duka, kam ngiarapken kami, si ndube dahin kami, kam anak beru kami kerina suruh-suruhen kami, kam kuda dalen kami. Jadi ula kam latih-latih, bereken kami gupak enda, lit dahin kami, suka dan duka, kami nanggung jawab senat dahin kami, bagem, alokenndu gupak enda. Apai anak beru menteri kami, ka kam? Karena i ja ras suka dan duka, sampatindu kalimbubundu, anak beru kami. Jadi kam kang si ngakang kalimbubu anak beru kami enda, kalimbubundu. Makana sapitu dia, makana beru kami cawak inang bandu, kami si pedara ati, bagi ia ngayak dung, bujur kata bandu, ya. Rejeki man banta si nibereken Tuhan Dibata. Jadi i jenda bas kualoken enggo pisu pergagat enda, ari ateku nukun ukurku, tading min jenda bas teman kami sedalanen ateku. Jadi i jenda sukun kami kam kalimbubu kami, apai nge teman kami sedalanen i bas kuta Undin enda. Kami si lit gundari i jenda. Barus mergana. Tarigan mergana pe ngaku nge makana Tarigan mergana e me anak berundu. Uit itehndu kap gelgel nari. Uga pengikut-ngikutku kai anakku. Kin gia labo alu gegeh si sempurna, tapi asa ukur kami lit. Iban kami nge man Barus mergana e, gelah turangku e Yeri. Ula tulpak i bas dahinna, ula ia kemalun bage ateku. Jadi alu bagenda ibahanndu. Turang Barus mergana, lanai bo lit dalin kami la megegeh. Lanai bo lit dalin kami nilah i bas kai pe dahinndu. Baik dahinndu si mehuli, bage pe bas erceda ate. Dage, bagem turang Barus mergana, aloken beberendu.